Di na pasingkop ho di hatami na mandok pasahathon sinamot na godang i, nga las rohanami manjalo. Alai parhiteanta mandok mauliate tu Amanta Debata, dohononnami do hata ni ibotongku, simatua ni borunami. Asa ganjang ma umurmu inang, las ma roham, donganmu gabe ma i, donganmu saur matua. Manang songon dia pe sangkapmu, parhitean na pasingkophon sinamot do borunami, parumaenmu. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa paungalngalan ma hita ni Sakeus laho tumanda Tuhan Jesus. Manang na tu dia pe ho mangalangka, sai tongtong ma didongani Tuhanta Jesus. Jala sandor has ma andor his, sandor siporapora. Horas-horas ma ho, boris-boris, sahat ma ho tu na saur matua. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dijalo hami songon patujolo ni sinamot ni borunami, parumaenmi, sahat ma hita tu parhorasan, sahat nang tu panggabean. Songon i ma amangboru, manggabe parhorasan di hata ni sinamot na hujalo hami. Pasahat hami ma atik adong sipangidoonmu amangboru. Agi do hami jala redo do hami di na laho. Gabe ma angkup na horas tulang. Ima burju ni Raja Simatondingan. Anggo marboru toho, tingkos di burju marboru. Molo didok natuatua, molo manapul ingkon mananggani. Alani, hupangido hami nian tulang na burju. Burju ni tulang i, Toga Sinaga, di angka na marboru. Hupangido hami nian, ingkon sude do ala torop do hami. Angka parboruonmu, marga Siparini. Songon i nang pomparan ni Raja Siteppang, Sitangkil, Simanjuntak. Torop do hami di kota na pije tulang na burju. Ingkon ris do hami nian urusanmuna tulang na burju. Alai pangidoannami, anggo ulos tohonan i, ndang pola godang jaloonnami. Molo sian lembar ma hupangido hami, ba las do rohanami mangidohon i tu tulang nami Raja Sinaga. Gabe jala horas amangboru, molo tung dipangido ho sia. Las ma rohanami pasahathon i. Jala i do na sinangkapan ni rohanami. Asa songon na martangga balatuk amangboru, sai tetap do angka tangga ni balatuk ni raja ganjil. Jala dipangido hamu, toho do hamu ni raja. Molo sian pangidoanmi ulos na martohonan sian lembar, pasahatonnami tu hamu amangboru. Las ma rohanami. Gabe ma. Jadi amangboru, ia di tonga ni ulaon haduan, alai jolo patota ma saluhut. Aha do sangkapmuna, aha do di angka na naeng siulahononmuna, asa tangi jala rade raja ni sahutanami di na laho manurati di angka pangidoanmu. Gabe, gabe, gabe. Jadi, mas, hata ni ulaon i, tepat ma i hari Jumat tanggal 20 bulan 12. Tarpasupasu ma di gereja HKBP Hutabaru, Resort Hutabaru. Masuk jam 10, jam 10.30. Nah, songon saboras ma, songon saboras. Jadi, pangidoannami, jala ulaon i tarencanahon ulaon sadari. Boleh. Nah, ulaon sadari. Jadi, dung sidung tarpasupasu, ala jonok do gedung i sian gereja, isi do lokasi ni gereja, aha, na, gedungna. Nah, borhat ma hita tu bagas gedung naung barade hami, ima inganan di ulaonta acara.